Къуайсайы цӕрджытӕ сӕ горӕты бон банысан кодтой стыр концертон программӕ. Ардӕм ӕрцыдысты бирӕ уазджытӕ. Уыдоны хсӕн Дзауы районы администрацийы кусджытӕ сӕ сӕргълӕууӕг Джиоты Андреимӕ, президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Джуссойты Алан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концерты райдианы бӕрӕгбоны цытӕн адӕмӕн раарфӕ кодта горӕт Къуайсайы мэр Бӕззаты Геннадий. Поздравляю вас с праздником, с Днем города. Желаю всем здоровья, счастья, процветания. Желаю вам, чтобы в ваших домах всегда был детский смех, царило понимание и дома, и на работе. Мира вам, процветания и всего самого-самого наилучшего. С праздником, дорогие! Къуайсайӕгтӕ ма сӕ бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Джуссойты Алан. Шоттом шӕмӕдон фордимӕ Иудӕр фӕрнджынмӕ дзӕбӕх ут, нӕниз ут, амондджын ут, нӕ хъаззатутмӕ абоны боны хорзӕх уӕд, афтӕ сӕ зӕгъатмӕ уӕ шорт хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ӕвсонон дзӕбӕх нӕм нӕниз ут, с праздником вас! Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей дӕр Къуыдаргомы цӕрджытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ, хорз амонд ӕмӕ ӕнтыстытӕ цы рӕсугъд горӕты цӕрынц, уым, ӕмӕ сын бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар. Къуайсайы вектарӕзта сӕ фӕндаг аразынц бирӕ хорздзинӕдтӕ. Къуайсамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, сух у бирӕ цӕмӕйдӕрты, кӕд у хуыздӕр кӕнджысты, фӕлӕ фыццаджыдӕр нӕхи сӕрд кусы, цӕмӕй джиуӕн куысты бынӕттӕ. Мӕ худын дӕр байтагъд нӕ арӕзт кӕндзысты. Сымах та иуылдӕр с праздником, иуылдӕр джӕмбӕхӕй нӕнизӕй. Ӕз уарзтон Къуайсайы уарздзынӕ ерын дӕр ме адджын уарзджынӕн дарддӕр дӕр. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, иууылдӕр зӕрдӕ хӕларӕй арфӕ кодтам. Горӕт Къуайсайы боны цытӕн Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта цымыдисон концертон программӕ Тасойты Игоры, Икъаты Миленӕйы, Бететы Алимы, Багаты Шотайы ӕмӕ Лалаты Альберты хайадистӕй. Бӕрӕгбонон концерт байгом ирон адӕмы национ кафт Симдӕй. Концертон программӕйы сценӕмӕкӕсджытӕ райстой стыр ӕхцондзинад. Залы чи бадт, уыдон цӕсгӕмттыл хъазыд цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ артистты алы рахӕстыл дӕр ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Чызджыты хуыздӕр мӕнӕн мӕ уарзонӕй, Сӕрдыгон афон ысдӕн йӕ рауонӕй. Куы ныррухс вӕййынц мӕ кӕртмӕ уыгдӕр, Куы мӕм бахуды чызджыты хуыздӕр. Ӕвдадзы хос у мӕнӕн дӕ цӕрмӕ кӕсы, Рысти мӕ зӕрдӕ мӕнӕн ӕнӕуай. Ӕз ферох кӕнын цыфӕнды зындӕр, Куы мӕм бахуды къуайсайаг чызг. Эсса! Къуайсайӕн горӕты ном лӕвӕрд ӕрцыд 2007 азы. Уӕдӕй абонмӕ ацы бон ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц цытджын ӕгъдауӕй. Хочется поздравить всех жителей этой красивой территории Осетии с великим праздником, с Днем города, пожелать им здоровья, мира, процветания. Здесь очень счастливые, красивые дети, и очень хочется, чтобы они росли, чтобы образование получали достойное, чтобы старшие их жили в почете, в радости. Къуайсайӕгтӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ, арфӕ уын кӕнын уӕ горӕты бӕрӕгбоны номӕй. Къуыдаргомы цӕрджытӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр ӕмзондӕй ӕмӕ иумиаг тыхтӕй ис царды размӕ цӕуӕн. Фӕстаг азты цадӕггай ӕндидзы цард ацы комбӕсты дӕр, ӕмӕ та раздӕрау йӕ гаччы кӕй сбаддзӕн, уый уырны къуайсайӕгты. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон.